caminando por la vida, estoy acá con vos. Me encuentro ahora en este momento, en esta pantalla de Metro y muy feliz que sea así. ¿Sabés? Muchas veces le pregunto a Dios, ¿qué tengo que hacer para no equivocar el camino? Qué difícil se me hace a mí como persona buscar el camino adecuado, encontrarlo. Hay veces que aparecen dos caminos y uno no sabe cuál transitar. Por eso mismo hay que pedirle a Dios que nos regale esa sabiduría divina que nos ayude a no equivocarnos en el recorrer de nuestras vidas. Abrí tu corazón a Dios para que no te equivoques el camino. Dios quiere siempre tu felicidad. Y ahora me acompañás, vamos vos y yo juntos a ver y a escuchar los avances que Alimenta tu Vida tiene para vos. El programa televisivo Alimenta tu Vida ha sido declarado por el Colegio de Graduados en Nutrición de Salta como una herramienta de aprendizaje y difusión para las personas de todas las edades, sanas y enfermas que puedan mejorar la calidad de vida. Hoy, en Alimenta tu Vida, la licenciada Alicia Croco te hará conocer cómo preservar el valor nutricional de los vegetales. El doctor Javier Estrella hablará de soplo cardíaco, la receta saludable, bizcochuelo de almendras sin harinas. Adriana Fernández dará una muestra de Axé. La licenciada Alicia Croco hablará sobre los vegetarianos que tienen una menor probabilidad de desarrollar cáncer comparativamente con aquellos que siguen una alimentación diferente. Para evitar enfermedades es necesario que sepas desinfectar adecuadamente las verduras y frutas. Y atención, el doctor Miguel Ángel Perillo nos informará sobre las carillas dentales digitales. Y tené presente, tu mente es poderosa, utilízala, elegí con inteligencia la alimentación y tu organismo te dará las gracias. El mejor modo de empezar es dejar de hablar para comenzar a hacer. Qué lindo es sonreír y que los dientes te demuestren salud. Y muchas veces hay tantos tratamientos que vos desconocés que acá el doctor Miguel Ángel Perillo presenta un tema re interesante, carillas dentales digitales. Qué interesante, ¿no, doctor? Es para pacientes que tienen dientes manchados, dientes desalineados y darle una resolución rápida sin gastar mucho el tejido dentario. Vos viste cuando haces una funda, una corona dentaria, tenés que tallar el diente totalmente para hacer esa corona o esa funda. Bueno, en este caso es una preparación mínima del diente, específica y mínima. Es mínimo el desgaste de tejido dentario. Una vez que tenés preparado todo, escaneás esa boca, el programa del ordenador te acepta el escáner y entonces prepara una máquina una serie de carillas del color que quieras, blanca o de acuerdo a la edad. Yo siempre sugiero gente joven que sea todo blanquito y gente más grande que sea un poquitito más, que tenga tonalidad. Pero bueno, esas carillas son confeccionadas por una máquina, entonces lo único que te queda es adherirla una por una en toda la boca y te diría que en 3 sesiones les cambiaste totalmente la sonrisa y le cambiás psicológicamente la actitud hacia la vida, o sea, le cambiás todo. Realmente es maravilloso. O sea, esto es un sistema hermoso. ¿Te das cuenta qué importante es ir al consultorio del doctor Miguel Ángel Perillo, que va a tener la solución específica para vos? El éxito no es un destino, sino el camino en donde estás. El proceso de cocción puede destruir o hacer perder muchos nutrientes. Lo bueno es que existen métodos que ayudan a mantener el valor nutricional de las verduras, pero se debe seguir 3 reglas básicas
en la cocina. Hay que cocinar con poca agua, cocinar a bajas temperaturas y que la cocción sea rápida. La regla 1, cocinar con poca agua. La vitamina B y C en las verduras como en los ajíes y en los espárragos son nutrientes que se disuelven en agua. Regla 2, cocinar a baja temperatura. El agua y el calor son los responsables de la destrucción de las vitaminas. Por eso deberás cocinar a bajas temperaturas y esto va a ayudar a controlar el calor, siguiendo siempre con la primera consigna de cocinar con poca agua. Regla 3, cocinar rápido. Si no podés cocinar tus verduras a baja temperatura, deberás hacerlo en un corto tiempo. Cuanto más tiempo se calienten las verduras, mayor será la destrucción de sus nutrientes y mayor será la tendencia a despedir agua o a llenarse de vapor. Te voy a mencionar los 5 métodos para la cocina que se consideran los mejores: refrigeración, cocina a vapor, reutilización de los alimentos, cocción a presión y cocción a fuego lento. Método de refrigeración. Los vegetales tienen enzimas naturales que degradan las vitaminas. Cuando las verduras son cosechadas, el proceso se detiene, el de síntesis, pero la degradación va a continuar. Para reducir el proceso de degradación, se recomienda mantener fríos los vegetales en la heladera. Asimismo, existen algunas verduras que fácilmente son destruidas por el oxígeno. Por eso la forma correcta es de guardarlos en la heladera en recipientes herméticos, cortados o licuados. Asimismo, debes siempre comprar las verduras lo más frescas posibles y de esta manera vas a aprovechar las vitaminas que las que fueron cosechadas hace más tiempo. Segundo método, al vapor. El hervido requiere mucha agua y se rompe la regla de cocinar con menos agua. Como alternativa se recomienda la cocción al vapor, que permitirá que los alimentos se cocinen a baja temperatura y a la vez que retengan el agua. Método 3, reutilización. El líquido que se obtiene de las verduras hay que aprovecharlos, por ejemplo, para cocinar el arroz. Y de esa manera se van a aprovechar esas vitaminas que fueron al medio de cocción. Método 4, cocción a presión. Permite cocinar los alimentos más rápido y retiene todos los líquidos. Es ideal para cocinar alimentos a la vez, por ejemplo, carnes y verduras. Por último, método 5, es la cocción a fuego lento. El beneficio es que se puede cocinar a baja temperatura con poco o nada de agua. Lo correcto es que se cocinen las verduras con su cáscara. Es la mejor manera de usar la olla. Por ejemplo, la papa hay que cocinarla con cáscara a bajas temperaturas. Va a ayudar a preservar las vitaminas y los minerales. Cada historia de éxito es una constante revisión, adaptación y cambio. ¿Cuántas personas tienen un soplo cardíaco? Sin embargo, no hacen los controles y después van al médico clínico y detectan que realmente hay una patología. Entonces hay que prevenir. Por eso mismo el doctor Javier Estrella nos viene a comentar cómo hacer para prevenir esta sintomatología, esta patología más que sintomatología, y cuál sería el procedimiento a actuar. Hay que definir precisamente qué es lo que significa el soplo, porque muchos pacientes se confunden con el electrocardiograma y el soplo realmente es algo que nosotros los médicos lo escuchamos. Entonces, no confundir soplo con actividad eléctrica del corazón, sino que el soplo lo escuchamos. Y habitualmente el que lo escucha es el médico pediatra en el caso de chicos o el médico clínico que ya nos remite al paciente con un diagnóstico de soplo.
Ahora, ¿por qué se produce el soplo? El soplo se produce por una turbulencia de la sangre adentro del corazón. El corazón es un músculo que se contrae y se dilata, pasa la sangre, la expulsa a toda la circulación y en ese mecanismo puede producir turbulencia. Las turbulencias pueden ser ocasionadas por las valvulitas que se abren y se cierran en el corazón y eso también lo escuchamos nosotros cuando ponemos el estetoscopio. Y después vienen los soplos que son anormales y hay otros que son normales o fisiológicos que se ven en los chicos que con el tiempo desaparecen. Pero que quede claro que el soplo es una turbulencia dentro del corazón que la tenemos que diagnosticar y la tenemos que clasificar. Actualmente disponemos de un aparato al lado de la camilla del paciente que es el ecocardiograma, que en 2 minutos sabemos de qué es el soplo, de dónde proviene el soplo, si es patológico, si es normal, si hay alguna valvulita que no cierra bien o que no abre bien y cómo fluye la sangre a través del corazón. ¿Te das cuenta que es necesaria la concurrencia al médico, fundamentalmente en estos casos a un cardiólogo que determine si es un soplo que no tiene gran importancia o es patológico? Disfrutar del éxito requiere de la capacidad de adaptarse. Solo estando abierto al cambio tendrás la oportunidad de aprovechar al máximo tu talento. Para cuidar tu salud es bueno que tengas un recetario que te va a ayudar a preservar tu salud. Por eso mismo la receta que te ofrezco hoy es la siguiente. ¿Qué tenemos hoy, Jorge Bondino? Bizcochuelo de almendras sin harinas. Ingredientes: almendras molidas 200 gramos, leche 200 mililitros, levadura de cerveza en polvo un sobre de 16 gramos, huevo 1, claras 2, aceite 30 mililitros, ralladura de limón, canela, nuez moscada y jengibre, cantidad suficiente, sal una pizca. Preparación: en un bol colocar los ingredientes secos y mezclar. En otro colocar los líquidos menos las claras y hacer lo mismo. Incorporar al líquido los ingredientes secos de a poco. Batir las claras a punto nieve e ir incorporando en forma envolvente. Precalentar el horno a 180 grados. Colocar la mezcla en una tortera previamente aceitada y extraer excedente con servilleta de papel blanco. Llevar a cocinar durante 30 a 35 minutos. Espero que te haya gustado esta preparación y que me cuentes qué tal estuvo. El que no encuentra tiempo para el ejercicio físico tendrá que encontrar tiempo para la enfermedad. Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Essa novinha Cortá é con las drogas terrorista, alimentarias é especialista. y bailá al ritmo de la Olha o que Che ela acá en faz no Alimenta tu baile Vida. funk com as amigas. Olha o que Rodillas ela faz no semiflexionadas. baile funk com as amigas. Ay, É muito hacia un explosiva, lado não voy a mexe mover la com cadera, ela, mirá. não. É muito explosiva, não brinca com ela, Mirá, não. quédate, Olha a explosão. Quando A ela ver, con bate ritmo, com a bunda con no fuerza, chão, más. Quando ela mexe com a bunda no chão, quando Se ela nota ahí joga las com a piernas bunda cómo no hacen chão, fuerza. Dale quando más. ela sarra e o bumbum Bajo. no chão, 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 chão. Quando ela bate com a bunda no chão, quando Cadera. ela mexe com o bumbum no chão, Ahí, a un lado al quando otro. ela joga seu bumbum no A un chão, lado al otro. chão, Y chão, ahora recuperamos chão, el chão. frente. Brazos arriba. A ver que se vean esos brazos. Movimiento de cadera. Y, mira, a un lado al otro, chiquito. Pierna derecha adelante. Lento, quédate. Pecho. Essa novinha é terrorista, Suave, redondo, é especialista. lento. Olha o que ela Tiene que faz abrir no el pecho y lo baile cerramos. funk com as amigas. Essa Salió. novinha é terrorista, Muy é bien. especialista. Nosotras nos quedamos acá Olha o que ela meneando. faz no baile funk com as Seguimos con más amigas. Alimenta tu Vida. Olha o que ela faz Abajo. no baile Chau, funk chau. com as amigas.
Vení a tomar clases con Adrián Andriani y su equipo. Step, aeróbica y otras disciplinas. Te esperamos. Doctora Ángela Riedel, terapia colónica, biomagnetismo, tratamientos de desintoxicación, cuadros dolorosos osteoarticulares, fibromialgia, alergia, estrés, colon irritable, desórdenes metabólicos, tratamientos suaves, seguros, sin efectos colaterales y con respaldo clínico. ¿Querés adelgazar de la mano de la licenciada Alicia Crocco? Varias propuestas, tratamientos personalizados, presenciales y a distancia, integrar un grupo de WhatsApp interactuando con pares, conocer sus testimonios, trabajar, aprender junto a ellos, motivar y ser motivados en búsqueda de un resultado saludable. Conoce las diferentes posibilidades llamando al teléfono que aparece en pantalla. Consulta por los libros de la licenciada Alicia Crocco. Charlas sobre nutrición y hábitos saludables. Consulta costos, cuándo y dónde será la próxima. Aunque nadie puede volver atrás y hacer un nuevo comienzo, cualquiera puede comenzar ahora y crear un nuevo final. Los vegetarianos tienen una menor probabilidad de desarrollar cáncer comparativamente con aquellas personas que consumen una alimentación diferente, pero no se sabe con exactitud cuáles son los beneficios que pueden contribuir el consumo de vegetales. Cumplen con las recomendaciones del Fondo Mundial para la Investigación del Cáncer y el Instituto Nacional del Cáncer, específicamente en lo que se refiere a la ingesta de grasas, de fibra, a través del consumo de frutas, hortalizas y granos enteros. Algunas formas de cáncer, como la de colon, mama, próstata, presentan mayor evidencia de su aparición con la alimentación. Otra característica que podría contribuir a un menor riesgo de cáncer es la edad de la menarca, que es la primera menstruación. Algunos trabajos señalan que la menor estatura y menor masa adiposa de las mujeres vegetarianas conlleva a una menopausia más tardía y a un menor riesgo de cáncer, ya que el tiempo de exposición al estrógeno ha sido asociado a un aumento en el riesgo de cáncer de mama en edades adultas. ¿Cuáles son los factores que se asocian al cáncer? El consumo elevado de carnes rojas. Hay un mayor riesgo de cáncer de colon. El hierro presente en estas carnes contribuiría a la formación de sustancias citotóxicas en el colon que aumentan el riesgo de cáncer. Lácteos. Algunos estudios indican que el exceso de calcio aumenta el riesgo de cáncer de próstata. Grasas, en particular las saturadas, estarían asociadas a un mayor riesgo de algunos tipos de cáncer, como ser el de mama. Sobrepeso y obesidad abdominal estarían asociados a un mayor riesgo de algunos tipos de cáncer, como por ejemplo el de próstata, que evita la probabilidad de la aparición de cáncer. Fibra, un mayor consumo ha sido asociado, aunque no en todos los casos, a un menor riesgo de cáncer de colon, asociado a una mayor frecuencia de las deposiciones, una menor concentración de sales biliares secundarias potencialmente cancerígenas, entre otros factores. Hay factores alimentarios asociados a alimentos ricos en fibra, como el ácido fólico. También ha sido asociado a un menor riesgo de cáncer. Fitoquímicos, los vegetarianos tienen un mayor consumo de estas sustancias, muchos de los cuales tienen actividad anticancerígena. Por ejemplo, las isoflavonas, que disminuirían el riesgo de cáncer de mama y de próstata. ¿Qué otros factores se deben tener en cuenta cuando una persona tiene cáncer? Al tener la posibilidad de una pérdida importante de masa corporal, un menor consumo de alimentos implicará un mayor riesgo de malnutrición.
Por eso será necesario la supervisión de un licenciado en nutrición. El tratamiento nutricional debe basarse en un adecuado aporte energético y proteico con un volumen reducido y teniendo en cuenta si existen o no alteraciones gastrointestinales, la presencia de náuseas y o vómitos, si existe diarrea o constipación, también sequedad bucal, la falta de apetito, el grado de saciedad, entre otras. Es conveniente manejarse con 6 comidas diarias de poco volumen, con alta densidad energética y que sean de baja saciedad. En los semi-vegetarianos puede presentarse un rechazo al pescado, además dulces y el café. Usualmente concentrado el rechazo hacia los alimentos de sabor y olor marcados o a los sabores amargos o ácidos. Los lácteos y el huevo son un excelente recurso porque son tolerados, lo cual representa una manera de enriquecer las preparaciones o recurrir a suplementos nutricionales. Pueden tener intolerancia a la lactosa o presentarse como respuesta al tratamiento o a la diarrea. En estos casos, los quesos son de gran utilidad, incluso los enteros, por el valor energético elevado. También podrán utilizarse productos libre o reducidos en lactosa, según la tolerancia del paciente. Quienes rechazan el sabor de las carnes blancas, los productos derivados de la soja, como el queso tofu, resultan una opción válida. Las legumbres, frutas secas, semillas, manteca de maní, también son útiles para aumentar el aporte energético, pudiendo prepararse en forma de pasta o de licuados. Ten en cuenta que siempre va a existir los factores a nivel individual. ¿Por qué? Porque sos único. Con Dios podemos alcanzar la paz que necesitamos para sentirnos realizados y felices. ¿Es suficiente lavar las frutas y las verduras con agua? Evidentemente no. ¿Qué podés hacer para desinfectar las verduras, las frutas de manera correcta? Para eliminar todos los gérmenes, productos químicos y cualquier otros contaminantes que puedan tener. Las verduras y las frutas generalmente se consumen crudas en su mayoría, a no ser cocidas a una temperatura superior a los 70 grados centígrados. Las bacterias y los virus que puedan tener no van a morir. Además, en la superficie pueden existir restos de productos químicos que utilizaron los agricultores con el objetivo de prevenir y evitar las plagas. Por eso hay que desinfectar las verduras y las frutas para poder consumirlas con seguridad. Será importante que te laves las manos antes de agarrar los alimentos y vas a evitar que la comida se contamine con los gérmenes que pueden haber en tus manos. Desinfecta toda la verdura o la fruta entera. No esperes a pelarla o partirla. De esta manera vas a evitar que los patógenos que se encuentran en la superficie lleguen hasta el interior del alimento. Sumergí las frutas y las verduras. Con un lavado rápido y superficial no basta para que desinfectes adecuadamente las verduras y frutas. Utiliza un recipiente profundo, limpio, llenaste agua para sumergirlas y además podés frotarlas con una esponja o un trapo libre de jabones. Desinfectá con vinagre, esa es otra opción. Lo puedes utilizar ya que la acidez ayuda a eliminar las bacterias y los restos de pesticida. Diluí un vaso de vinagre en 1 litro de agua y deja las frutas y las verduras en remojo durante 10 minutos. Desinfecta con limón. Puede ser limón natural o si no orgánico. El limón tiene también propiedades desinfectantes y antibacterianas
gracias al ácido cítrico. Para utilizarlo deberás mezclar partes iguales de agua, limón y vinagre en un recipiente. Sumergí las frutas y las verduras y deja que la solución actúe durante 10 minutos. Después enjuagás con agua y secalas antes de comerlas. Podés llevarlas a la heladera después. Desinfectá con vinagre en una botella con spray. Verté 2 cucharadas de vinagre con una taza de agua. Cerrá la botella, agitás muy bien antes de utilizar este recurso. Rociás las verduras y las frutas con esta mezcla. Otro recurso, bicarbonato de sodio. Este es otro producto barato y fácil de encontrar que podés utilizar para eliminar las bacterias y pesticidas de las frutas y de las verduras. Diluí una cucharada sopera de bicarbonato de sodio en 1 litro de agua. Deja en remojo las verduras y las frutas durante 10 minutos. Otra opción, desinfectar verduras y frutas con agua oxigenada. Es un producto que está presente en muchos hogares con propiedades blanqueadoras, desinfectantes y fungicidas. Diluí una cucharada sopera en 250 mililitros de agua y utiliza esta mezcla para lavar las frutas y las verduras. Después de cada aplicación, enjuagalas con agua filtrada. ¿Te das cuenta cuántos recursos te di para qué? Para que preserves tu salud. Siempre estés sonriente no significa que no tenga problemas y tal vez sean superiores a los tuyos, pero tengo a Dios en mi corazón y Dios hace posible que mi caminar sea más fácil, porque todo aquello que no me transmite paz, se lo entrego a Él para que me dé su fortaleza y divinidad. Por eso mismo, unite a la oración y pidamos para que todos podamos lograr mejores momentos en nuestras vidas, guiados por la misericordia de Dios. Y ahora te tengo que decir hasta la semana que viene o hasta mañana, que seguramente hay una repetición en Metro. Juntos vamos a ganar la victoria. Será hasta el domingo próximo a las 20 horas. Y recordá, vos podés, pero tenés que querer.